najważniejsze, auto musi być amerykańskie. Nie mam zamiaru jeździć jak plebs. No offense. Muszę look jak somebody, kiedy podjadę pod remizę, nie? Skąd ja ci tu wezmę amerykańskie auto? Fajnie. Może dzisiaj rano nie miałem jeszcze konsoli, za to teraz nie mam też telewizora. Dzięki, kuzyn. O, proszę. Mustang to może nie jest, ale jakby go trochę potrasować. Janusz, z nieba mi spadasz. Coś mi się stało z oponą. Da rady to naprawić. Nie dojadę do warsztatu, please.
No kogo znowu niesie?